Kuv yog Vam Muas Hawj, kuv hnub nyoog ntshe yog 103 xyoo 104 xyoo 100 tawm xyoo lawm. Cov nrog kuv ib lub cov ua tij los xij, cov ua kwv los xij, cov ib phaum los xij, cov ntawd luag lawm luag tas luag kawv luag qab tas lawm tshuav kuv kiag. Kuv hais rau nej sawv daws li no na, lub teb chaws Nas Nyos no, kuv los thaum 73 lub 3 hlis ntuj kuv poob plaws teb chaws Nas Nyos no, kuv nyob laus li no tom ntej kuv tsis mus tom qab kuv tsis chim, kuv pha nej sawv daws ua noj ua haus. Tsis tam sim no sawv daws los nyob muaj pej xeem muaj hwm, moos fwm tsis muaj, moos muaj tsis muaj, kuv los nyob teb chaws no vam meej mam muaj moos fwm moos muaj, kuv tseem yog kuv xub yug ua tshaj nkawd ob lub moos no. Tam sim no thiaj li uas peb ib khub thiaj no moos muaj no. Ntau haiv neeg ib haiv neeg no muaj txog kaum ob peb phav leej lawm. Tsis hais Hmoob tsis hais Nplog tsis hais Los Tsuas ib haiv neeg no muaj txog kaum ob peb phav leej lawm. Kuv thov hais tias kuv no xyov yuav rov qab hnub twg kuv yuav tseg nej los yog tsis paub hais kom sawv daws tiav siab tiav ntsws. Tsis hais xeem Hmoob dab tsi los nyob teb chaws no kom ua kwv ua tij na. Ib tug hlub ib tug, ib tug mloog ib tug hais, tus txawj hais los kom tus txawj mloog, tus txawj mloog los kom tus txawj hais. Muaj hlob muab ua yau, muaj yau thov muab theb kom tas xwb. Sawv daws ua neej ua tsav luag muaj tub yus muaj ntxhais, yus muaj ntxhais luag muaj tub, tej tub tej ntxhais yuav sib qawg ua neej, kuv thov kom sawv daws noj qab nyob zoo es kom sawv daws sib hlub. Qhov hais tias tsim nyog ua mas ua, tsis tsim nyog ua tsis txhob ua. Qhov zoo mus mas mus, tsis zoo mus tsis txhob mus. Zoo li niaj hnub no los pab, tej me tub me nyuam no tsis yog tsis paub li, poj niam txiv neej los hluas yeej paub tias lub duas lub roob no lawv yeej ua tsev dab yeej tsis pub leej twg kov. Tseem tuaj mus txiav xyoob txiav ntoo.